Pate, Limboi le. Limboi sanga amani tah jo. Oh, amani neo pen na. Oh, Limboi hin u teni birthday mang khom thei dinga program an guna, eiho chengse in kou khom jeh uvin, Pathen loupina ipe uve na. Amen. Pastor Pu Lulun, hovin kaina Pastor Pa, in, tin la dang dang ho jong Pathen in damna eipeh uva, tuni lha in, ama jal in Pathen kathangvah e. Bible mun ni kasim nom in, khat na Psalm 127:3 na hin, Ven chate hi Pakai a kona gou ahin, naobu sunga pengdoh jong kipa man ahi. Chate hi Pathen in gou eipeh u hoipen ahi. Naobu sunga pengdoh jong kipa man ahi bouve. Eibol thei hat vang hilou na, Pathen jal ahi bouve, ti khat na sei. Abana kasim doh nom. Chapa ching in mipa akipasah in, chapa ngol in vang anu din boina asohpeh e. Gitlou le engset a kilamdoh nei le gou chu apung thei pon. Chondihna vang hin thina a konin jong ahuhdoh ji e. Pakai in midih chu gilkel in adalha ngai pon, migilou te vang chu aheutah jing ji e. Khut jetsang nomlou mi thase in mi avaichatsah in, khut um thim theilou veh in gilngai tah in mi ahaosah e. Khut um lai, nipi laiya neh le chah kikholkhom chu chapa lungthim ching tah ahin, mi lholhun laiya imumu jing pa vang chu gilkel athoh ding kijumso ding ahi. Midih tuchanga phattheina gujuh in ajun, migilou te kamsunga vang pumhatna thusei jing apot e. Pathen a thu phattheiboh hen. Tulai khang ivet le chate hin semdoh ding, hin semdoh ding hi ahah mama jing tan, chance alhom lheh jing tai. Ka chate ho, janhi chun ka upa chapa drug addict khat, ama chu achep tho ahi. Nikhat le vajat ve bang kha achep ahi. Chuchu nana in rehab a kakoidoh. Ikoidoh masang chu en drugs ne ho kiboipi, khosung houbung sunga iboipi pi vanga insunga umna. Insunga iti sei jongle lut theilou, hethem theilou. Anu chu suna pat na chu achapan he nailou, suna pat chu anu chu kap pan ahitai. Anu achate lungset mong mong na, lungset va behseh ta mi sulou gam ding um tai. Chan in pung 7 makhai pung 8 vel in rehab bol ho ahung uvin. Latrine a um a kai lou va kimat va kipui u chu anung a chomkhat chu anu te adang dang ho chu akau uvin. Ahinla, ama phatna ding gelna jeh a hitabang chu kilhung kha ahi. Tulai chapang hitabang hi atam tai. Khosung houbung sunga chate apaneo uvin. Ama cha jong hilou, ama sungpeng jong hilou, a u chate ji neilou leuva ahin kou kha ahin boipi hi gel a le, naote hon jong nahaimil lou diu chu, napaneo hi nangho dinga leiset Pathen ahi na. Ama nasuh lhaset uva le navang u phalou ding. Hijeh chun ama seisei nangai uva le, ama jong ajong jong asei tan, in jong nei jou nailou. Ti chu hahsa tho, sum ijat kinei jongle, in bara um chu aboina tampi chu na. Hiche chu naote ho, napaneo hi, nangho dinga napaneo le nanulen u hi, chun nandampi u hi. Amani nasuh lhaset uva le, nahinkho uva navangset lou diu ahi. Amani sei nangai uva le, amani naboina jouse uva nahin dinpi diu ahi. Tunia chapang hon nu le pa sei angai jui lou tile, nu le pa dinga hi, niseh a hi kiteh diu diu, kiteh diu diu na, kihatmo diu diu jing ahi. Chaten nu le pa sei in ngai teng le, inu le pa ahatlou sa jong, adamlou jong hung damdoh jui uva na, ahatlou jong hung hatdoh jui uva. Hijeh a nu le pa sei ngai hi, hatah a na try diu, na tup diu ahi. Hiva Solomon thusei khat le ni point kan ladoh nom in. Chang nina ten tuna hin, gitlou le engset, corruption ahilou le adihlou a sum ikholkhom u hi na, gou kikholkhom hi apung thei poi, multiply theilou na. Minus, minus chi chi jing ahi. Business nan bol ding u, sum nan hol ding u, inchen nan sem ding u. Pathen deilou a inchen, Pathen deilou a family planning na bol uva le, na family u khangtou lou. Minus na, chi chi chi. Ajeh chu Pathen in chong chu adei. Eiho Christian ihiuvin, Pathen ginghou ihiuvin, Pathen deilou a inchen family tohgon nahin sem uva le, nakhantou hi naote ho, Pathen ha bel in bel uvin. Eiho chaga genthei ho dinga Pathen ibel lou uva le upai umlou. Kapan chaga, kapa jong chaga ana hi. Apa, kapu athi phat na hi kapi hin jithah anei. Ajithah nu chu, ajithah pa toh chun, aman ajithah pa toh achate ni um. Amani chu phatecha akiven. Kapa chu don behseh lou. Genthei tah a ana hing ana khosa ahi. Kanun, napa toh kahung kichen a pat a napan bu jong oi vava aneh pan ahi ati chu. Ana genthei tho dan ahi. Kapi chu agil agilou a hoi a ana hoi. Bol a bol he gil agilou ahi. Chun napa toh kahung kichen a pat napan oi va bu neh pan ahi ati chu. Tunin napa neo le nanu len uvin, nangho gilkel a nalha kha diu katahsan pon na. Mi thil khat ducha lele a, deicha lele a, nava lele sah diu jong kagingcha poi. Hijeh chun, napa le nanu aumna lai amani hi, nangho a dinga Pathen tabang. Tengle leiset Pathen, tengle nangho dinga alunghang hol a nahol uva le, amani chu nangho mi dinga chu kitungdoh jou, kitungdoh ngam jing hon ding ahi. Hijeh chun naote ho, leiset apha tapon, leiset apha poi tile mihem pha talou ahi na. Khulanga Kangvai langa, Kangvai langa drugs aman uvin. Drugs bom ijat khat aman. Youth club ho. Zillai hon aman uvin, Vaiphei lang ahi na. Zillai hon aman uvin. Hichu ahal vang bol le, eimi thingnoi mi lamkai khat min jong chonse. Ama hung lhailut jel in ken meichang chohna dingin kijoh inge tin hung kilai ati chu. Ama chu asei sei uva le drugs dealer na. Ajoh son ho dan. Akhoh dan dan chu igam u hichan a suse ahitai. Inampi uva dinga gal sat ding ho chu drugs a chu boi gam u ahitai na. Ole ihoubung a jong, ikhosung a jong, ichan a khat boi pha ding ahitai. Hichun tuni khang chapang ho hin naote ho. Tunia kum khat Pathen in another one year na, nahin peh pau hi, granted a nalah lou ding ahi. Granted iti teng le, ahi ding sa dan a nagel lou ding, na ahi ding mong mong naton lou. Nang gel dan a chu, jing jong kamu ding, thaini jong kamu ding, Christmas chan jong kadam teitei ding ahi kiti thei lou chu na. Jing le ipi kati ding ham ti jong kisei thei lou. Sunday ka Pathen in alungsetna nachung uva nisa bangin vahsang jing hen lang. Chate naote ho namao pui jing hen lang. Vannoi leiset gitlouna jousea konin navengbit jing hen lang. Nanu, napa, napi, napute ho deisah bang le lunglhaina bang le Pathen nasempau Pathen lunglhaina banga hung hinga, maban a hinkho hin mangtou peh dingin phatthei kaboh uvin ahi. Pathen in jong nalungset u hen lang, namao pui jing hen lang, nahinkho uva natup, nadoi u, natup chan u Pathen in napui lhung hen lang, namao pui hen lang, hitobang program ho ahilou le hitobang kin gon ho jong mang kit thei dingin napa neo ahi hen lang, nanu le nai jongle nangman phatthei naboh a, Pakai nangin umpi jing dingin hiche chate naote ho hi hatpha neimusah kit diuvin kathaopi kit in ahi. Tunia angailu a hung khom nachapu pastor pa loipa hin, adang ho kahiuvin, Pakai hiche chate a dingin bolthei kanei pouvin, nalungsetna le naumpina kathopi uvin, Pakai, ahinkho hi, kalkhat ason chan gei uva Pakai, nangma douna hilou ding le nangma dei bang hinkho ahi a, anu le apa uva dinga jong kipana le Pakai thanop um hinkho hithei dingin chate hinkho hi avelin nakhut a kalhan kit in ahi. Family sem jong um tauvin, mabana family hin sem nalai ding, jinei chanei ding ho jong Pakai, jipha pi in, chapha pi in, numei pha, pasal pha hin pi in Pakai, chate ho hin tuni kakipah bang uva, mabana jong nu le pa le insung mite dinga kipana hin bolto peh theina diuvin phatthei boh in, tuni birthday kamanpi uva, kum khat, dam kum kho neipeh kit jal uvin kakipah uvin, nu le pa te insung maicham ahin sem ho jong Pakai kin namtui banga neisanpeh ding ule kachate uva dinga damtheina le phattheina hi ding le, Lulun le family a dinga jong damtheina phattheina hi ding nakhut a kalhan kit in ahi. ahi. Keiho jong nakhut a kalhan uvin, Pakai kei nasuhhat louvin bolthei nahi jong, nalungsetna le napuiruina napanpina, Pakai Jesu mina kathumpi ahi. Amen. Pathen in phatthei naboh. Apa umlou nua anaote, hibanga ittu ding Mangpan akoisah hi goljolna loupi tah ahi a, koute, a story jam maimai tia dingin jong mi thupi ahi dan hi alanga Mangpan ama hung pui, nama pui jel hen lang, hucheng le naote jong ittu in ang it ma banga lametna bang tah a um jou dingin Mangpan ma pui hen lang, hucheng le tuni i birthday lop maimai u hilou, i birthday lop maimai hilou, naote bang class 10 pass a hi ngom thei ma. Mi hi goljolna loupi tah ahi, tulai chu nidang laiya lou hou ihi a. Lou i kuan le bu le lei, bu le me, kitoi teitei in kitut teitei. Isuan hun i ngom, ila hun i ngom, atop chianga ilungtup chu ina ine di, ina ime di, ibu di kitoi teitei hi. Tun jong hi napa neo in hahsa tah a angetkol, school ang kaisah ahile chu nao ang a pass pena dingin particular tah in ilou hona khu school ahi mo. Khatvei chianga ina sil me toilut thei teitei ding, bu toilut jou ding ahi, na sep ding ahi. Lou kuan kuan dingin bu le me bangma toilut lou chu kana lou ahi mo. Aching, aching. Birthday feast kapan tauvin. Ajilu ve, ajilu ve. Senlai Goldei teni. Ano, hati ka Senlai Goldei teni. Se? Kisutu han ta. Leo. Na le, ka kam kham han. Nu, okay ham. Ani kei sa. Luni kate dam. Ani ka he, kate na. YouTube a jong ka koi jeng na, ka viral te ta na. Birthday sa ipi ti nam, an nik am, an nik no am, bai hai. An ni lo pa, an nik talu ti kit na. Ini fa ka nik iti chu. Pa an om lai kha.